Saudara-saudara, ini salah satu kisah yang sangat luar biasa tentang murid-murid ketika mereka ada di perahu. Mereka akan bertolak ke seberang setelah mereka bersama-sama dengan Yesus melakukan pekabaran Injil, menyebarkan tentang kerajaan Allah. Mereka telah melakukan perjalanan yang jauh di dalam pelayanan mereka sepanjang ada di daratan. Lalu mereka bertolak dengan perahu ke seberang, tetapi ketika mereka sudah ada di perahu dan sudah berada di tengah-tengah danau Galilea, tiba-tiba angin ribut menerjang danau tersebut dan ombak menjadi sangat besar dan menerpa perahu mereka. Mereka sangat ketakutan. Mereka berupaya untuk menyelamatkan diri dengan melakukan berbagai upaya, baik mencoba untuk menenangkan kapal di tengah-tengah gemuruh danau Galilea, mencoba dengan berbagai upaya agar kapal mereka tidak tenggelam. Tetapi Yesus yang ada di antara mereka masih tertidur. Mereka berseru, "Tuhan, Tuhan, kita hampir tenggelam, bangunlah." Saudara-saudara, kita bersyukur bahwa mereka ini masih mengingat Tuhan di tengah-tengah ketakutan mereka yang hampir tenggelam. Lalu Yesus pun bangkit. Yesus menenangkan angin dan ombak di danau Galilea tersebut. Diamlah angin, tenanglah ombak. Maka angin dan ombak itu menjadi tenang. Murid-murid sangat ketakutan. Mereka bertanya, siapakah dia ini? Sehingga angin, ombak pun taat kepadanya. Saudara-saudara, kita sangat luar biasa menyaksikan bagaimana Yesus menenangkan ombak yang sangat besar yang akan menenggelamkan kapal mereka. Perahu mereka dipermainkan ombak itu telah kembali dengan aman dan mereka selamat. Ombak angin telah diam redah dan mereka pun sangat bersyukur untuk semua keadaan itu. Saudara-saudara, ada satu hal yang luar biasa yang kita harus selalu mengingat, bahwa memang di tengah-tengah ketakutan, di tengah-tengah mara bahaya, kita masih mempunyai Yesus. Sekalipun situasi sangat menakutkan dan menegangkan, kita harus mempercayai bahwa Yesus masih ada. Berserulah kepada Yesus, maka Yesus akan menenangkan angin kehidupan kita yang menakutkan, badai kehidupan kita yang menakutkan, persoalan-persoalan hidup kita yang menakutkan, dan kita akan aman. Saudara-saudaraku, jangan pernah takut di tengah situasi apapun, karena kita masih mempunyai Tuhan Yesus yang sangat luar biasa. Firman Tuhan berkata, berbahagialah orang yang bersandar kepada Yesus, sebab dia akan mendapatkan keselamatan. Dia akan mendapatkan pertolongan dan sukacita. Saudara-saudara, pujilah Tuhanmu.
dan bersandarlah kepada Dia. Engkau akan mendapatkan segala kebahagiaan. Salam. Amin.